Número 5. Para el veneno empaquetado que petrifica la esperanza, dame agua. Para los días en que la candela usurpadora danza con cuerpos prestados, dame agua. Para viajar hasta la esencia de la fotosíntesis divina, dame agua. Para ofrendar vestigios de gratitud y ritualizar el alba, dame agua. Para escuchar relatos, saborear caminos y alimentar el espíritu, dame agua. Para escapar de la miserable prisión que asigna el coordinador de casta, dame agua. Para endulzar el trago amargo que llega con la confusión, dame agua. Para renovar la palabra del corazón y los latidos de la mente, dame agua. Para refrescar el propósito dibujado en luna nueva, dame agua. Dame agua, así la ley de semidioses pretenda numerar lo indescifrable. Agua.